panjai kitai. Ya selamat kitai betemu baru bala peninga bala kaban kaban belayan enggau semua kita ke udah begempuru duduk jenuh ninga ke jerita lansam seduai bulan tu. Nyadi kitai manggai ba tusun ti ke 12. Ya aku tu nya tadi uhh berasai lantang sehari tu. Lantang ngumba gaga terima kasih ngagai Petara ya bah nama nya sanu dah pia ka kita. Nya meh kitai mensia tu bisi Sehari dalam pengidup kitai ke deka gaga ka kitai, deka rindu ka kitai, selalu deh sambut kitai ngena mayuh macam pengerami neh. Aa nemu entelah aku kita bisi entelah siti ke dilalai ke bala kitai ba aaa whatsapp kitai nya tadi rumah panjai kitai nyalu enda temu nya lebuh aku ke nurun macha cherita tu. Nyadi engku tu nya nyamai digiga laban ne kebuah nyamai digiga ku aku nya sehari dalam pengidup kitai. Sehari setaun nya ukai ukai te dua tiga kali setaun. Kitai nya tadi nyambut uhh sehari nyadi ke Ari ke pemadu deka ingat ke kitai. Ari nama nya lah. Uhh jangka aku bisi igat cikgu mat uhh lala udah madah ke kita iya sehari tu nya ari aku tu pansut ke dunya. Uhh 66 taun tu udah. Nya alai lumur nya pan double manah amat enam enam. Ya. Nyadi badi ti pansut ne enam enam tujuh tujuh tauka tujuh tujuh enam enam. Ya. Ti kita tak bisi utai ulih ketegal ke lumur nya tadi. Madah au nibuh meri aku ti bukai madah ke ba group kita nya madah kita bulih. Au nya alai aku mega terima kasih ngagai kita laban ari inisiatif ke Diatur digaga Cikgu Mat Lala kita nya tadi lalu udah mupuk au be giga enggau pangan diri bebantu enggau pangan diri utai nya tadi tanda kita gaga ati begulai enggau aku nusi program pengingat tuai tu. Nya alai bisi utai ke dinjuk kita nya tadi udah diterima aku terima kasih mayuh-mayuh. Lebih agi ngagai Cikgu Mat enggau semua bala kita. Aku meda nya tadi uhh dia di pelaba ka aku kadang ne bisi lebih 50 deh pemanjai rumah kitai tu nah. Ya terima kasih sekali agi aku enda nemu malas pemanah kita menyadi unggal aya anak icit ne tadi. Tu meh chara aku malas manah kita nya alai kita nya rindu ninga aku becherita aku enda enggau nangka ulih munyi ku aku laban da sehari tu nya tadi aku berasai gaga aku manggai ba adan aku ke 66 lalu arap ka diri tu tadi agi gerai nyamai nadai tai ngawa nadai tai ngeruga aku tu agi ulih nampung pejalai aku baru. uhh ngelawa adan ke 67 nyila ya. Nyadi nya meh jaku aku terima kasih mayuh mayuh ha ya. Nyadi kitai tu ka ninga ke tampung jerita tu jerita iya ke tau endar meri kita indu nya temegah ati. Kita udah ninga kupa tadi udah bedengah siku beketan. Iya kaka uhh munuh seduai melaki bini. Arap enda arap ketan dua iku nya tadi majin seduai labun nya deh. Deka bedengah seduai nya melaki bini nya. Laban sida enda nyangka Kupa tu bangat kering penapat. Iya ga berani. Meh nyu seduai iya udah nya nyadi dengah seduai melaki bini tu tadi. Ya seduai nya pan lalu pulai ke rumah datai di rumah orang penyu begau lalu pala ke ulih seduai ne tadi lalu ditiki ke ngena adat dibunuh ke babi semua. Laban nya meh keterubah sida ba menua nya bisi tulih ke utai ke baka nya. Nadai kala pia ku jaku tu tadi aki indi sida iya bisi udah madah ke sida iya kala bulih pala. Nya alai indi enda gaga kupa seduai laki ensali nya tadi deh. Nyadi udah nya tadi sebedau seduai ke niki dia sida ke tetuai ba rumah tindin nya tadi lalu baum datas din baka ni ku chara sida iya niki kepala nya tadi. Au nya alai enda nemu meh kitai baka ni ku atur gaga sida iya kitai arap ka utai nya tadi iya nitih ke iya ke sigi patut dikereja kitai lebuh maya orang ke nyambut pala kelia deh. Ya. Nya alai dia deh sida iya udah ke baum nya tadi di rumah din sa jelai satuai rumah tindin enggau sida tuai bukai lalu nurun baru ke tanah ke. Nyadi dalam awam ke datur sida nya tadi dia sida iya sama setuju madah kepala dua igi nya tadi enda tau enda disambut enggau adat ke chukup laban nya meh keterubah iya tadi sida serumah bulih pala pala munsuh ba tubuh sida iya. Nya alai jelai lalu ngasuh orang nangkap babi dikena niki ka entu pala nya tadi. Babi nya tadi lalu dipelimpang sida ba kaki tangga lalu digayang sida dia. Datai ba pala tangga lalu dibiau baru ngena manuk labang. Pala dua igi nya tadi lalu disambut orang ngena pua kumbu udah nya lalu ditaku niti ruai. Nyadi pala ke dipegai Ensali lalu disambut indai iya Lika lalu iya ke dipegai Kupa lalu disambut indai iya Berdai. Nya alai berengkah ke maya nya tadi dah uhh sekumbang sida ke niki nya tadi. Kai main pengerami sida serumah weh nyau pajung pajung berengkah ari tengah laman din. Niki ke rumah nengah ruai lalu nyentuk sida nuduk diri ba ruai jelai. Nyu munyi ke runtuh rumah laban panjung sida iya empa pengaga sida nyambut pala iya ke ulih ensali enggau kupa ita deh seduai bini iya. Nyadi adat enggau jalai dikena sida iya nyambut antu pala nya deh. Endang chukup magang meh taja sida iya enda kala ngereja nya tang iya sida inya nemu ari tusi orang ke tetuai meh nya tang taja pia nya tadi kitai nya enda ibuh ngenang nya ditu meh ya. Nya alai udah pengawa nya tembu dia sida lalu ngasuh ensali seduai bini iya becherita ngagai sida iya. Baka ni seduai iya bulih pala nya tadi. Anang agi kita nih. Kami tu ka ninga cherita uchu ensali seduai bini iya becherita. Jenuh magang kita. Pia pia ku tudah ake alu weh empekak ari tisi. Huh tumbak kediri ah. Kai enda ngara orang. Tadi iya ke lebih tanah din. Ku timbal ibu ula ga. Ya amat ga kita. Kami ke tuai tu kan nya baka kita ke biak nya. Pending tu nya bengal nemu deh ila. Lagi nya enda ninga utai ke disebut orang ti kita nya nyu chapuh magang-magang. Au uma pema medi umas kitai bejaku deh. Nya ake uma nya enda ngasuh kitai bejaku agi. Ku uhh Ibu lawai. Ngana nyamut tudah ake alua ga. Laban nyau da kena iya nya tadi ngenjing kediri laban ke udah alah jaku laban siku nya. Eii nadai nya mayuh jaku dah. Uji ta seduai bediri ba mua dia neh nusi jerita seduai empu ti seduai bengat bisi jerita. Tang munyi munyi ke lebih ari orang. Pia ku jalak bejako ari tisi merak. Ibu ula seduai ake alok nya tadi. Ninga jaku jalak nya tadi nyu besai dia seduai iya. Tak nama nya tadi lalu baka selama enda munyi. Nya jenuh seduai anang ke agi deka engkeretik engketut meh seduai iya tadi dia nadai bebunyi agi. Endang ke baka nya sida serumah mimit mimit utai chapuh nama deka berengkah berandau. Enda tau enda bechakah dulu nya baru aum serai nyadi. Jalak tu meh orang ke selalu nekup sida serumah nama sida iya nya bisi chapuh maya sida bisi baum. Nyadi jalak tu kelia endang orang kena tentu memunyi iya. Enda ji jelas iya nya tadi pendiau iya nya manah likun iya enda tentu deka bekelikuh enggau orang lelaki tu. Tang nama iya bejaku Endang tak igi pansut jaku aaa sekeda kitai nya tadi. Keba tuai rumah Tindin arap endar ke jalak tu dah. Salah mimit jalak tu ai. Iya enggai dasuh orang gawa pia aja iya. Nama enda dupah. Semadi mih iya nya beduruk enggau orang ti tengasuh iya pia aja dah. Nyamai agi enda. Ti sesalah nya diperak iya orang. Pia mega upah iya nya tadi tak ukai sebarang upah nemu deh. Nama enda siku manuk bayak ke laki bayak ke indu mesti siku manuk. Nya alai tadi berunding ka ngasu jalak tu ngereja pengawa nya tadi anak enda nyendiaka manuk deh. Laban nya endang sigi upah iya nya. Jalai ke ba ku cherita orang kelia deh jalai tu. Mayuh meh manuk iya neh. Au ba kukur iya din. Enti maya begawai iya sigi enda bepinta ke manuk ba orang bukai iya. Laban ngi iya empu ngi iya empu tadi chukup mayuh ulih iya ari upah ke diberi orang ke ngasuh iya ngereja pengawa. Ketegal ulah iya ke enggai enda diupah orang, dia deh jalak tu kelia lalu bulih nama aki tau kaya upah. Neh. Nya ga ulih iya. Pia mega iya lalu disema ke orang nya tadi ngena jaku munyi tu anang baka jalak enggai ke engkasak enti enda diupah enggau siku manuk. Pia ku jaku orang nya tadi. Nyadi diatu kitai ninga ka pengawa sejalak dulu au ke aloi enggau ibu ula ke ngelimpang ke kita enda lama ba cherita tu tadi kitai pulai baru ngagai sida serumah ke deka mending ka ensali seduai bini iya dasuh sida iya nusi. Bekeni seduai iya bulih pala dua igi nya tadi. Em di ni kan nusi ketua dia awak kita serumah tu sama nemu pia ku Ensali ngasuh bini iya becerita. Eeh nuan dia mapi gan aku tu nadai tentu nemu cerita aku tu. Pia ku tudah kupa Nimbal laki iya. Ke bendar aku tu nya enda nemu utai ulu ili mih. Semadi aku nya tadi nyau ninga panjung indi igat madah ke munsuh. Nya baru aku tadi nyau tepeda ke iya tak benung bepantap belaban enggau munsuh enda jauh ari serudok pengetu uhh kenuai ke ba tisi Umai ba rapi kampung nya tadi. Apu dai dulu betachah enggau munsuh dia tadi indai uchu. Nasib amat deh nadai kiba kanan. Pia ku ake alui ga anda beguai nimbal ari endur iya ke duduk enda jauh ari kupa. Huh dinga ngagai nya orang. Ko uhh ibu ula nyin tadi mut mut da dinga ari tisi. Nyadi ake alui tadi enda ibuh ke iya pia ke sida serumah ke bukai. Au, aku meh dulu netegah seduai aya. Benung aku ke agi tukil-tukil ngupak upa ke udah mansau ditunu aku. Dia tak datai pitak dua iku lalu nutu aku. Nyepi pitak nya tak enggai badu-badu nutu mua aku. Aku lalu bediri deka nempap pitak nya. Nyadi aku ke bediri nya tadi lalu nunga muak ke kampung nya. Sekali meh aku tak peda ke orang siku bediri baru deka nikam ke sangkuh iya nuju aku. Aku perlu meremi lalu mering kediri belalai ba pun tawa. Dinga aku ada semetap sangkuh orang nya tadi ngemal ke pun tawa nya. Pia aku tudah kupa nyuna berasai nusi jerita nya tadi. Ku jaku ngai ngai dulu nusi jerita pengawa seduai laki ke belaban enggau munsuh dumai din. Akai ni enda uchu. Naka meh cherita di nya neh. Pejak ke dek enda uchu. Tok ba seminar indu ati tu ninga cherita nya tak tenyu isin asai isi aku tu. Hah. Pia ku tudah tuai ake alui weh. Iya nyuna berasai lalu ngedar ke lengan iya. Eee keruan madi nya deh apai. Enda nemu enda neba orang maya orang ke bejako. Ditu jenuh nya neh. Pia ku ibu la ngan nimbal reti si. Tang jako iya tadi semuti deh dinga sida iya dia enda entu besai laban takut ke diri nya diperak jalak baru dah. Ooh ti baka nya pejak ke dia mah endo cherita nya tadi. Naka madi anak ti petara enda agi nyangkung. Ni ne udah mati nuan da banjak munsuh nya tadi. Ku tudah lika bejaku RTC weh. Nya baru iya nya enggau isan iya berdai nemu kupa tu bedengah sigi ari pala ke dibai seduai nya tadi. Aaa nyau ninga entua iya ngasuh iya majak ke cherita nya tadi. Dia ditudah Kupa pan lalu nampung cherita nya baru berengkah ari iya ke digasak ke Labun nya tadi nyentuk ngagai pemati Majin seduai Labun. Nyadi tudah Ensali tadi nya nadai tentu cherita agi laban iya ke bendar endang amat bini iya ga ke balat agi bebunuh ngelaban munsuh dua iku nya tadi. Nyadi Ensali tu Nyu datai dudi tang taja pia enti iya enda sempat datai ari penai nya tadi bini iya sigi udah mati di maar ke majin nya ba nama nya tadi batang medang ke meraka jalai. Nama da udah sida ke sama nemu cherita nya tadi. Naka meh pengaga sida udah nya semua sida serumah weh. Lebih agi tudah apai seruai indai kupa laban enti nasit iya nadai iya meh ke dulu mati tadi digasak ke majin seruai labun. Amat munyi ku jaku kupa sebedau iya ke bedengah majin nya tadi. Kupa tu meh nyangka iya siku ari sida ke indu. Enti bisi nya, iya ke udah basah jari ulih munuh munsuh ba cherita pengingat tuai ke Iban. Nyadi aku nadai kingan aku udah tetemu ke cherita tu dikirum ke orang ngagai aku. Baru iya meh ku ninga tu ba cherita Lansam Seruai Julan tu. Nyadi orang bukai iya kena temu kitai enda temu aku meh nya. Engka bisi ka tang bedau datai ba pening kitai meh cherita nya neh harap harap ka sapa kita ke bisi nemu cherita ke alai indu ke ti iban chukup berani chukup kering ti nyu bisi ngulu ke orang ayau ke nya manah manah meh anjung aja ngagai aku. Nyadi bangkai munsuh dua iku nya tadi. Lalu dintu sida jelai sebilik enggau chukup adat. Bisi ga ati sida serumah nya ka muai umai sida nya tadi tang nyau ngira pengerugi mega iya ke udah ngereja umai nya. Ka nganti tunu da agi nya deh. Laban nya nya sigi udah berangkai kereban maya nya deh. Nambah ke nya enti umai nya dibuai tentu ukai enggi sida jelai aja tang metak semua sida ke bedandang dia sigi dibuai magang umai nya. Mayuh sida ke bedandang dia tadi bisi lapan pintu sida iya pemayuh sida iya. Laban ke chukup uhh intu enggau adat dia ku cherita nadai ku utai ngawa sida serumah udah nya. Padi pan nyadi mega enggau semua utai ke ditanam sida ba umai nya pan manah magang ga penumbuh iya. Keba udah nya tadi temuda sida jelai ba ulu Sungai Birah nya lalu digaga ke sida nama Temuda Pala Munsuh. Laban ne dikena ngingatka Ensali seduai bini iya Kupa, iya ke bulih pala lebuh seduai iya muai galau maya sida ke bumai dia suba. Pia mega sida serumah lalu enda nemu sapa bagi munsuh iya ke ulih Ensali seduai bini iya nya tadi. Tang sida endang nemu seduai nya ukai bansa Iban laban ari gaya simbang mua enggau pekayan ke dikena seduai iya. Dipelabaka sida iya sigi bansa Beketan enti ukai Seru. Tang dini menua seduai iya ke bendar sigi lalu enda temu. Pia mega bala sida Engkalang ke di menua sida iya dulu Ketibas din. Nyangka meda nemu kini ka penunga Majin Suri Labun tu. Dipelabaka sigi parai menya lebuh seduai ke nguji deka negah orang. Tang dini alai seduai parai sigi enda temu nya laban nadai orang mai berita nya lah. Enti siku ari seduai nya ulih ngerarika diri engka ke bisi mai berita nya pulai ke menua. Nya tak parai kedua-dua seduai iya. Tanyu munyi ko sempama ke ti Iban nyu ai. Nya baka ke nganjung paung empa jani seduai iya tadi datai di menua sida Ensali menua sa Tindin dia tadi. Nyadi ku jaku deka ngiga pala dikena nebus pengawa seduai iya ke salah di menua. Enda nemu nya tenyu seduai iya empu ke nyadi dengah orang. Nya meh enti tak lelaki ke bedengah siku ari seduai iya nya tadi. Baik agi tang meh sigi aruh iya anak kitai lelaki bedengah enda sama lelaki. Tang meh nya tadi kita udah ninga cherita iya. Nyurai indu ke bedengah nya tadi. Nya alai udah nya tadi. Baka nya meh cherita nya tang meh nangka nya aja nadai ulih sasat kitai ngagai pun iya munyi ko nya tadi ari ni penatai munsuh dua iku nya. Nama seduai nya pen enda temu tang ba cherita tu enggai enda ditusi peketu agi iya labun seduai majin nya tadi. Nya pengelama sida ke udah nguan menua Lubok Numpu tu dia dijelai penyu majak tuai setuai. Pia ga sida bukai lebih agi baka tuai rumah Tindin empu nyelai ku jerita Tindin parai ba lubok numpu lalu ditumbak ka ba pendam Lelugi. Aki Aloi pan sama mega ba pendam nya alai orang nya engkah iya. Nyadi iya parai dulu agi ari Tindin kira ka bisi tiga taun meh udah Ensali seduai Kupa ke bulih pala nya tadi. Aa udah parai Tindin dia iya lalu ditampung menantu iya ke benama Ansi laki berdai entua Ensali. Kira bisi sepuluh taun meh udah majin seduai labun ke parai dia deh bisi rita nya tadi datai ba menua sida Ensali di Lubok Numpu. Madah ka anak tuai majin ke benama Entair udah nemu menua orang ke munuh apai iya. Majin enggau aya iya labun nya deh nama. Seduai nya tadi. Nya alai ku berita da entire tu deka bebalas ka pemarai apai seduai aya iya. Iya deka ngempuru ka tuai-tuai kayau enggau bujing berani bansa sida iya beketan ngayau ngalah ke rumah ansi ba Lubok Numpu. Ninga iya deka bebalas dia dingkalang balat bendar nagang enda ngasuh. Anang kitai kin enda ulih laban kitai bala Iban din. Sida iya jauh kering ari kitai. Enggai ke kitai tenyu nganjung diri ti kitai nya ngayau kin. Pia ku Engkalang tu bejaku nagang Tair. Heh nama utai dek takut ke nya Iban pun sama meh baka kitai sama makai asi. Nadai sida iya makai batu. Kitai tu kering meh. Pia ku saut enda iya ruai ringan jaku orang empu iya deka bebalas ke pemarai apai iya. Ukai pia nya dum tair kitai enda ulih bebalas laban kitai tanah salah. Ku Engkalang ke nyaut. Nyadi maya tu ku jerita Engkalang tu nyu tuai iya nyu tuai endar. Iya nyu enda dapat nurun tanah agi. Tang agi dipadu ke bala iya nyadi tuai. Tanah salah. Nama pengajuk kita tu salah. Sida ke munuh apai aku enggau aya aku labun. Salah ke nya. Kati ku ku enda bebalas deh. Sida ke dulu munuh kitai. Ku saut entair goi. Ya ukai pia iya dom entair. Ukai iban ke dulu munuh apai enggau aya deh nya. Seduai iya ke dulu nya ngipa iban lebuh maya orang nebang. Tang nasit seduai iya nya tadi. Enda nadai enda telaban ke iban ke subuk seduai iya. Kati enda mati. Iban enggai meh mati. Sapa ka mati ditegah munsuh. Ku Engkalang nguji nerang ngagai Entair tadi. Ninga nya ada terkun Entair nemu deh enda munyi iya. Taja pia Entair tu ku jerita weh laban iya nemu diri kering berani sereta kebal amat enda masuk besi. Degil amat. Dalam ati iya, sigi enda tau enda bebalaska pemarai apai iya. Aa udah iya ke ninga jaku tagang engkalang nya tadi, dia entair ada muram mua iya dua tiga hari udah nya. Iya nemu utai ke disebut engkalang nya tadi enda amat nemu iya nya deh. Tang ati iya din. Enda enda ulih tat ke iya. Mesti deh balas ko iya pemarai apai iya. Aku enda tau enda malas pemarai apai aku. Seput apai aku enda tau enda deh balas ngena sama seput. Baik mati baik idup. Aku enda tau enda munuh orang ke munuh apai aku. Pia ku iya berunding bejaku kediri mutuska penemu iya. Hari siti dia entair lalu berengkah ngempuru ke bala pungka lelaki sida iya da menua nya deh lalu nanya ke penemu sida pasal niat ati iya ke deka bebalas ke pemarai apai iya. Mayuh bala iya enggau iya baum laban entair tu ku jerita deh. Endang amat dibasa bala lelaki bukai di menua nya. Laban iya ke amat kering, iya ga berani, iya ga kebal entair tu. Sida iya si menua da tadi sigi takut magang ke iya. Nya alai lebuh ke baum nya tadi dia bisi sekeda madah diri setuju enggau iya. Tang mayuh ga diau diri enda kekebut nadai nyaut nadai bejaku munyi kisu nyengkaum anak engkalang ke benama Kunyan. Nya alai ba pengujung aum nya tadi dia entair telu bejaku baru enggau sida. Aku enda mayuh bala enda mayuh ku mai kita. Aku meda kita nya enda memunyi. Reti nya kita tu bisi enda setuju enggau aku. Tang ingat tu pengawa aku. Aku dulu nuruk kita. Tang bisi maya pengawa kita ila alai kita nya begunaka aku. Aku enggai enda madahka kita diatu. Sapa ke enda setuju lalu enggai enggau aku ngagai menua Iban kin, kita enda tau enda nyaga seput kita empu. Aku sigi badu agi aku enda aku ibuhka kita nyaga kita. Pia ku Entair weh. Aku meri tipuh sepuluh hari ari diatu nya endur kita nya berunding lalu kitai pan mupuk ga udah sepuluh hari la. Baik aku udah nemu tunga menua orang ke munuh apai enggau aya aku nya. Ku iya ngujungka jaku ba mua bala dia tadi. Udah nya sida iya sama angkat lalu mulai kediri. Lemai nya lebuh ke betunga enggau apai iya dia, dia Kunjan lalu madahka apai iya Engkalang. Pasal pemutus ati entair ke mai sida iya tadi deka bebalaska pemarai apai iya. Ninga utai tusi Kunjan nyin tadi dia Engkalang lalu bejaku enggau Kunjan. Iya endang nemu pengawa sida ke deka bebalas nya endang puntan enda ulih sida iya. Enti salah-salah ukai bebalas sida iya kin. Tang nyu nambah kepala majin seduai labu nih ke udah ulih ensali seduai bini aku pa. Nya deh kebuah Engkalang tu tadi bebendar amat iya nagang bala sida entair tu mansang ngagai menua Iban ke Lubok Numpu. Nuan Kunjan tumu pagi pegila. Kin dek ngagai Dom Jawa ba Bukit Batu. Bai dek Merjan. Anang pita peda orang datai seduai din padah ngagai Dom Jawa asuh iya mai semua bala iya din terus ngagai Lubok Numpu. Tang sida enda ngayan kediri semadi nyau datai kita ari tu ila. Ingat, padah ama amat ka tu ngagai Dom Jawa. Asuh iya enggau bala iya enda tau enda nagang entair tu nyerang bala Iban din enggai ke sida iya parai abis jama Iban dela. Kitai tanah salah. Nya alai kitai enda tau nitih ka ati. Anang nitih ka ati kitai udah salah sige pedis kitai ka ngelaban orang. Kering pan kitai tau meh kitai alah. Aku nemu entair takut ke jawa. Pia ku Engkalang wai ngajar anak iya. Iya nya alai ba tusun ti ke uhh 12 tu dah. Diketu aku naka tu dulu nya alai sekali agi nya aku enggai enda. Kedua kali ku nyebut tu terima kasih mayuh-mayuh au ngagai kita bala kaban kita serumah ba Ruai rumah panjai kita tu ke udah rindu ninga cherita tu lalu arap ka kitai nya sama bala nya ti baka semak nya mai meh kitai nyau nyau begempuru neh bisi ka nyema enda ulih tulih ke utai bukai ngirup ai amat ga kitai ne pia iya tu bangai jauh penapat enggai nyadi tu iya. Ti kita rembus Kuching ngiga aku, ngiga aku awak kitai. Endi ba utai bukai berandau aja pama meh rindu seraya ke betemu kelala enggau kita. Nya alai sekali agi terima kasih bala menyadi, bala anak, bala akan enggau kita bukai indu laki iya disebut aku dia magang. Nyadi nangka tu dulu ditu au kitai betemu baru ba tusun ti ke 13. Mupuk ku. Laban suba patai janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini enda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke.